Tiprasa kami amcayo jotni slai jengjal kotor kuk nongkha tui lama jeung ferang. O tui tei lama jeung ferang no tui tiprasa hachuk kami amchaini lukurok khorang tisolai jawo borok jobabo ongkhorlayo. Haini bagino lukurokni jengjal ni jorao samo tongna hini kok relangmani MLA angnani sekang o kokno no kok nargui mandaini MLA Swapna debbarma tei TDDC hapangni chairman Jagodish debbarma borok serangsalo khengrai ADC village tei Ashikor ADC village rogo thangwi lukurok bai kok lam salaika borokni tui tei lamani jengjal tui tei malai koklam salai o tui tei lamani jengjalo bahai ke kateriwi mannai a kokno tui no MLA Swapna debbarma bai chairman Jagodish debbarma borok tini lukurok bai thangwi malaikha borokni logio o salo tongkha DWS PWD tei mandai RD block ni officer rokbo haino tei o jengjalo bahai khlai bwskang dakti kateriwi lukurokno tui tei lamani kaham sepriwi man abono chatek mong tongnai hini borok tini o amchaini lukurok bai malaimani logi logi amchaini halokrokno bo berei nailaimani mangpli nukjakha. Biang biang gori laino tini visit khali khal lukurok malai koklam salai ke hambai tini mandai constituency o hainai jeng visit khalaika block ni staff rok bai aro block ni staff rok tongo aro PWD DWS water resource RD tei electric department borok no tui nai visit khalaika parao ni jengjal parani সমস্যা no tui lai parao hangkai belai kheno tui rok ni সমস্যা lamani সমস্যা bisi salayo kai duita bisi no choose kaina haka Ashigor bisi tei kaisa hangka khengrai bisi o sekango aro tui ni problem laijak DWS abo বিশেষ করে DWS no guruto marikha bono bo tujak no department no kai orbo tui hingkai agini tui tongo tui khub kaham phai tongmani aro naki aro botol rok pat it tukra rok tamna nabo bufang tukra rok ap tui khiklai rikangka aro jamgi brasung rikangka aboni baginai tei kaisa ketal kainai aro tabuk tui phai tong kaham tui kaham phai tongo tak tui mansinai a jora to tui mayani baginai onek media rok phainai aro kok salaika kolaika kai abo to official to kichale nai no tini kok bang laika tini no tui mana nango amte ke tui di maya dorjo maram lainai dorjo no shokti tam gangkai elaka o tui manthung lama manthung current manthung abo no chung nayo lama rok ni problem tui rok ni problem joto problem no bahai ke solve khainani abo to जों चेष्टा no khai tongo official babe hangka kicha ni chale nai joton mana sinai eklogi joton tori maya tabuk hangka apatot tabuk aro tabuk tui phai tongo tabuk taisa at tui no tanki snamui nai ai tanki hoite tui rinani chesta khlainai ar tai ksam aro chesta khaina ksamo bahai ke taisa agin hai ke tui rimana bo chesta khainai ar lama aro nango water resource ni je nok khuk bai thangmana agi kosok thangmana ha kosok thangmana abo water resource na abo tabuk aro tender ngai work order ongkhorjak abo kam arambo khlayana je ta khengrai bisini kok up sai tongo khengrai bisiwo garo je lama nangmani current nangmani abo jotono nailai visit khlailai pheleka truk abo develop ni phasing thang tongo khengrai bisi Ashigor bo omhai keno nailai akole orobo problem solve kainan bagi chesta narakjak abo hol nok bo je sitra obono repair khainani boundary bahai ke riman aboro bonai arbo abo salaika bongoro ni tuini problem tongo o tuini problem bo abo salaika oro kaisa 4 nong ward bo kaisa kaijak arbo khlai tongo 1 nong ward abo kaisa pending khlaijak no himano abo bo khlainai kok salaika pending khlaijak bolte 2 nong ward bo tongo aro bolte mai kheto mai borjak ni bagi khalaimaya aro stapung tongkha tabuk kheto ni mai rabaika tabuk suru khai risinai doti tui manung thun abono odarika official no abo doti khlai pai dini korok tak khlai pai nai amahe ke tirik khlai jak nai sung bol to aro to sini dada tongo
TTADC ni chairman boram gonang Jagdish Debbarma boboto elakao guru guno tongo elaka nai tongo kini khene जों नायलायो जाहाथे एलाकानि डेभलपनि बागै जतनि प्रब्लेम बाहायकै सल्भ खालामनो आबो चेष्टा खायदोंगो जों अमहायकैनो गनैनो मिलायलायनाय सिद्धांत ना हालायका स्टेप ना हालायका जत बिसिनो जों भिजिट खालायनायनि बागै जों नेक्स्ट भिजिट खालायनाय 4 तारिखआव आबो हंगांकै जों याङो आरसी नगर फाइथिङो जों भिजिट खालायनाय लखिपुर बुथागो आरो भिजिट खालायनाय जों 26 ता बिसि दङ 26 ता बिसिनि भिजिट खालायनाय ताय आरो जीपी बो दङ जीपी नो भिजिट खालायनाय अमहायकै जों स्टेप ना हात दङ पारानि समस्या एलाकानि समस्या ताम दं।